Masak tumis rebung sama ikan goreng sirabage. Halo, assalamualaikum semuanya. Apa kabar kalian hari ini? Semoga selalu dalam lindungan Allah ya. Amin. Nah bun, tadi pagi-pagi sebelum masak aku ke ladang dulu lihat jagung. Di sini ikannya aku udah bersihkan ya bun. Di sini aku mau marinasi sama asam, sama garam, sama micin aja. Karena orang-orang di rumah aku suka banget gitu bun sama ikan goreng sirabage. Terutama suami aku ya bun, dia tuh suka banget gitu ya kalau ikan itu digoreng, apalagi bumbunya itu sirabage gitu. Oke, mungkin ada bunda-bunda di luaran sana yang nggak mengerti sirabage itu apa. Sirabage itu asam sama garam gitu loh bun. Oke, ini di sini ikannya aku rendam dulu ya bun, biar meresap gitu. Sambil menunggu ikannya meresap dulu, kita menuju ke rebung ya bun. Kalau yang belum tahu rebung itu apa, ini itu bambu mudah ya bun. Padahal kemarin itu ya bun, aku udah masak sayur santan rebung juga loh bun. Ternyata anak aku itu suka dan doyan gitu bun. Dan dia minta dimasakin sayur rebung lagi. Nah kali ini aku mau tumis-tumis aja bun. Kan bosan juga ya bun mau makan sayur santan lagi. Di sini aku lagi iris bawang putih, bawang merah, cabai, sama 1 buah tomat. Kali ini aku mau pakai bumbu yang diiris-iris aja bun. Nah rebungnya aku mau campurin pakai telur gitu bun. Lalu ditambahkan atau dimasukin rebungnya ya bun. Dan aku tambahkan sedikit air juga ya bun. Untuk rasanya aku tambahkan masako dan 1 sendok gula. Pokoknya untuk rasanya disesuaikan saja ya bun, sama seleranya bunda-bunda masing-masing. Tadi sebenarnya sebelum masak lauk dan sayur itu aku udah masak nasi dulu bun. Nah ini mungkin ada yang bertanya ya bunda-bunda, kenapa masaknya pakai dandang tapi malah masukin ke rice cooker. Karena ya bun, percaya nggak percaya sih ya, atau ini mungkin selera masing-masing, kalau masak pakai dandang itu lebih enak aja gitu bun rasa nasinya. Dan kenapa aku masukin ke rice cooker, biar nasinya hangat gitu bun sampai malam. Nah ini aku lagi goreng-goreng ikan yang tadi kita marinasi itu ya bun. Dan aku rasa udah meresap ya bumbunya. Dan jangan lupa dibolak-balik ya bun, jangan sampai gosong. Oke bunda, mungkin sampai di sini dulu ya yang bisa aku share ke bunda-bunda. Sampai di sini dulu video aku bun. Sampai jumpa di next video. Bye.